ที่โรยเกิดปัญหาให้คุณปู่โน่ Oh, little Paimon and the honorary knight. ไม่หมอน้อยกับผู้ทรงเกียรตินี่ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม Right as rain. I wasn't really injured yesterday. Theodore had a look at me, and frankly, I'm feeling better than ever. I have his treatment to thank for my continued vigor. Without his help, they'd probably have buried me years ago. ไม่งั้นคงไปนอนในหลุมตั้งนานแล้วล่ะ Theodore? You mean the apprentice medic from the 8th Company? He didn't look all that skilled to Paimon. He once aspired to be a knight fighting on the front lines, but perhaps the physician's path suits him better. Anyway, enough about that for now. Did you guys come here looking for Lohen? Yeah, he disappeared after trying the simulation training bubble yesterday. We can't find him anywhere. Yeah, he left a note this morning. Said he wanted to apologize for what happened yesterday. He confessed that yesterday was all just an act, and that he couldn't stand this bone-dry daily routine. So, to make up for it, I'll wipe out every last one of those annoying monsters. That's how he apologizes? Totally his style. Ordinary monsters pose no threat to him. What worries me is that something like what happened yesterday might happen again. If you could keep an eye on him, that would certainly put me at ease. It pains me to say it, but my sword-swinging days are over. If I went with you, I'd only get in the way. Guess I'll be handling today's routine work all by my lonesome. Rise with the sun. มอเตอร์ไซค์มีต่อข้างล่างความเก่าใครจะวิ่งถูกกำจัดหมด So many monsters. Huh? Wait, isn't that Dilo? มันก่อนหน้านั้นไม่นานโอ้ยไปกำจัดพวกมันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะรอเต็มที่ไปเลย Who's that? ใคร It ran away. หนีไปจนได้ I never thought a winery owner would care so much about hunting การ monsters. กำจัดไฮจูพวกนี้ Or could it be you're after something ที่ else? ตามล่าไม่ได้มีแค่ไฮจูเท่านั้น And what about you? จะบอกว่า Are monsters all you aim to มีแค่ไฮ eradicate? จูแค่นี้ Given how the previous scene was so clean that nothing was left behind. เหลือมากกว่านี้แล้ว Oh, first I've heard of it. เพิ่งจะเคยได้ยินครั้งแรกเลย In that case, why don't we examine the monsters here? Perhaps we'll discover what it is about them that's attracting so much ได้ attention. เป็นที่สนใจของผู้คนมากมายถึงขั้นนี้ Forget it. I'll go after the one that got away. เวลาไอ้ดูที่รอด Investigations เอ and ง the like aren't really my ตรวจ style. สอบไม่เหมาะกับฉันหรอก See you around. ไปเจอกันนะรุ่นพี่ That's the gist of everything that happened before you arrived. ก็อย่างที่ว่าแหละ What's he trying to pull?
Seriously, จะเปลี่ยนจากจอมอื่นเป็นมวลประสานแล้วมั้ง he should แล้ว be เสียง the needs a แล้ว punch เกิดอะไร knife. ขึ้นกับพายโยพวกนี้ต้องใส่ใจขั้นนี้เลยเหรอ Yeah, Adorno talked นา about โน him บอกว่า yesterday. Sounded like they're เมื่อกี้ kind แหว of ก weird, ตอน but นี้ก็มีราย they งาน haven't ว่า hurt anyone จะ yet. ทำร้ายใครต่อใคร Which is partly down to someone secretly eliminating them, จัดพวกมันอย่างเงียบ and ๆอีกอย่างที่ partly เป็น down ไป to ได้ them preferring to เว attack ลา their หิว own นั้น kind โจมตี whenever พว hunger กกันเอง strikes. ก่อนพวกกันเองเหรอ Yes. ใช่ Eyewitness reports are scarce, so we can't be certain. ก็เลยยืนยัน But the monster remains here do show signs ยั that นไม่ they've ได้ been fighting แต่ each ซากไค other, จูพวกนี้มีร่องรอยจากการโจมตีกันเองทั้งนั้น forming packs, yet killing each other. กลุ่มการกลับ It's not the behavior of naturally occurring เป็นไค monsters. จูที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยแปลกจังแหละ Huh? ให้ If พวก these มันโจมตีกัน monsters เอง will attack แต่พว each กมัน other, กำจัดเอง can't we just พอ wait แล้ว for ไม่ them ใช่เหรอ to wipe themselves out? ทำไมถึงต้อง Why แรง be ถึงขั้นนี้ล่ะ Because such beasts bearing Ursa's อ๋อ flesh have แต่โจม appeared ที่มีเรื่องของ before, เออร์ซ่าอยู่ด้วย and แบบ not นี้ไง just once ที่ either. ปรากฏตัวมาแล้วหลายครั้ง Vodka! ฟังค่ะ Well, this is a coincidence. Jangan. Honorary Knight, Paimon, Paimon, and you too, and you. D-Luke. So, the Knights of Favonius are not entirely ignorant of this anomaly. เหมือนว่ากองทัพจะรู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับความไม่ปกติที่นี่แหละ Yes, the tragedy Eric wrought cannot and will not be allowed to happen again. Did you just see บอกว่าเรื่อง Ursa's เออร์ซ่า flesh? เกี่ยวข้องกับไอ้ร็อก Is this somehow related to that Eric guy? In his pursuit of transcendent power, he once conspired with one of Dottoro's segments to extract a serum containing the power of Ursa the Drake from the dragon's flesh. เออร์ซ่าออกมาจากเลือดเนื้อของมัน When the reckoning with the knights came, he and his cohorts all injected themselves with that serum, กับพวก causing us พวก quite a bit of ที่รับเข้า trouble. ไปจะสร้างความปัญหาให้กับกองอัศวิน Their strength and bloodthirst increased in equal measure, and consumed by พอ madness, หายเลือด they พอ even คลั่งขึ้น attacked มาก็ each ปะ other. ทะกันเองแบบอย่างที่เห็นแหละ Ironically, Eric ultimately failed to control that แล้ว power. ก็คุมพลังนั้น Not ไม่ได้ only did he turn his sword against his followers, but he went to his own demise in the ทำลายตัวเองด้วย process. ความบ้าคลั่งก็ไปอีก Ursa the Drake? ตอนนั้นเออร์ซ่า What มีทำไมยังไง exactly is it? ถึงได้มีทาง How หน้า could ตัว it แบ have บนี้ such terrifying power? อยู่ตั้งแต่เมื่อพันปีก่อนแล้วเคยปะทะกับแอมบัสเตอร์รุ่นแรกด้วยหรือ That's right. และ Then why did they only seal it away? Was even the founding Grand Master unable to kill it? เป็นกระทั่งแกรนด์มาสเตอร์ในตอนนั้นกำจัดไม่ได้เลยเหรอ No. He was spared because Ursa the Drake was once เป็น an ทูตสวรรค์ angel. มาก่อน What? ฮะ I've heard that long ago, the angelic race was faced with a difficult choice, เจอกับ and Ursa chose to preserve its ที่เออ power. ร์ซ่าทำในตอนนั้นคือทิ้งพลังของตัวเอง Having lost its mind and retaining only power, this angel remained drawn to human settlements, not realizing that its proximity alone would destroy many. คนนับไม่ถ้วนแบบนี้ Is that why Vanessa decided to seal it away back then? หมายงั้นเวเนซ่าถึงได้ล็อกมันไว้สินะ Yes, ใช่ but it was awakened by the doctor's inducement, พอตื่นขึ้นมาก็ which was an oversight on the knight's ใช่ part. การนำทาง I ของ won't deny ด็อต that. นี่คือปัญหาของกองอัศวินและฉันจะไม่แก้ตัว Rather than assigning blame for the past, we would be better served by rooting out the present threat. But Ursa's flesh and blood, why would it reappear within these monsters? Eric was, admittedly, once a knight in whom we placed much of our hopes. As such, he knows our methods well. เลยรู้วิธีของกองอัศวินอย่างดี Before he met his end, he destroyed all records regarding his experiment site. ที่ทดลอง To this day, we have yet to find any information to locate it. I suspect we have the segment to thank for that too. ช่วยคงไม่สำเร็จแน่ But Dottoro's backup plans were dismantled by the Traveler in Sumeru, a fact you're no doubt aware of. ไม่รู้ใครเองก็น่าจะได้รู้เรื่องนี้ We believe this means that the covert measures he took in Mondstadt have also ceased to มัน work. ทิ้งไว้ในมอนก็เพราะก็หมดฤทธิ์ไปด้วย So those
ถึงว่า monsters. ใครจูก็หนีอ They อกจาก all สถานที่ทด escaped ลอง from อะไร the อย่างนั้นใช่ไหม experiment site? I'm afraid it goes deeper คง than ไม่ใช่แค่ that. นั้นดูเหมือนว่าจะมีใคร Someone สัก has คน likely restarted the หรือฟื้นการ experiments. ทดลองในอดีตขึ้นมาทดลองในอดีตเรื่องนี้ซ่าทางทูตสวรรค์หรือว่าสิ่งที่ได้จากตัวโรยเมื่อวานคือ You noticed it too, then, during the เห commotion มือนกันใช่ไหม yesterday. เหตุการณ์ความวุ่นวายเมื่อก่อนตอนนั้นน่ะตอนนั้น So it's possible that Lohen has been dabbling in forbidden experiments to gain extraordinary นั่นสิ power. นะ He isn't bad enough to do something like ขนาด that, นั้น is หร he? อกนะ Wealth, power, authority. ความมั่งคั่ง Too อำนาจ many things can มีเหตุ turn ผ a ลมาก good มาย person ที่ให้ into ค a นนี้กลายเป็น villain. คนชั่ว Ursa, ไม่ Eric, ว่าเจอซาเอรอส neither of them were the bad guys you might imagine before they made their fateful choices. But no matter Lowen's intentions, it is my duty to pull him back from the edge before he goes too far. ถลำลงลึกไปมากกว่านี้ So, what do แล้ว we ต้อง do ทำไง now? Keep investigating in secret? No need for that. That's why I'm here at Dornman Port. นี่คือจุดประสงค์ I'm going to ที่มาที่ find ท่าเรือ him ดอน and มัน ask him ใน directly. ตอนนี้ไปหาให้ถามให้รู้เรื่องกันได้ละ Oh, slippery little เยี่ยม rat. นัก Pretty good at running away, aren't you? หนีเอาเรื่องนะเนี่ย Now, where ทาง will นี้ you go จะกล้า from หนีไหม here? Hey, เฮ้ย Lohen! โอ้ย Now's not the time to be ไม่ใช่ cleaning เวลา up test กำ subjects. จัดร่างทดลอง The Knights อ๋ are อ making เริ่ their มไหว move. แล้วนะ Lots of unfamiliar knights showed up in Dorman Port today. จับโผล่มาเต็มไปหมด Did yesterday's test expose us? เมื่อวานถูก Or เปิด did they โปง capture an experiment มีร่างทดลอง subject? ถูกจับได้ อย่าบอกนะว่า They have discovered รู้เรื่องกันหมดแล้วเนี่ย It was only a matter of time. ช้า I'd say we were lucky to have lasted this จ long. บแบบนี้อยู่ดี น่าจะบอกว่ายืดเยื้อมาได้ถึงขั้นนี้แล้ว ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนี่ย Steadfast allies make redoubtable opponents, as they สู้ที่ say. สู้ที่รับมือยาก What do we do now then? แล้วทำไง Find ดี a ล่ะ place to lie low? ซ่อนตัวก่อนไหม That would make reaching our objective even harder. เป็นเป้าหมายยากขึ้น That you were able to come here freely means the Knights haven't verified their suspicions just yet. วัดเรา We have to go all in while we still have the โอกาสนี้ chance. เนี่ยแหละ Do it now. Use me as a test subject. แทนทำการทดลองอีกครั้ง Now? But those problems we were having before. ปัญหาก่อนหน้านั้ We นยัง still haven't. Why are you hesitating? ลังเลอะไร I told you, we're not the same, you and I. I'm doing this for myself. เอง Extraordinary power comes with extraordinary risks. I figured that out a long time ago. ฉันเตรียมใจไว้เรื่องนี้แล้วเนี่ย But แต่ Do it now! อะไรล่ะ Or have you forgotten your goal? อย่าบอกเอานะว่าลืมเป้าหมายแล้วเนี่ย no, it's not working. ไม่ได้ผล Was the dosage too low? ความ Or was the concentration too weak? Or maybe หรือว่าพลังที่สม the perfect result was never มันไม่มีจริง attainable. Lowen, we've got to hide. ค่อยไปหาใคร We can ดู gather more monsters for ทำการทด experiments ลองใหม่ later. No, no. ไม่ได้ Hide? ซ่อน How much time do you think the Knights will ให้ give เวลา us? เรา Huh? เท่าไหร่ We've always เอาล่ะ been gambling with a small window of ตั้งแต่แรกเลย opportunity. เนี่ย No, we'd only confirm their suspicions if we ต ran. อนนี้เท่ากับรับ That would make us targets no matter where we resurface. เอาไปแค่ How did we get close to our target then? ไอ้แบบนี้เข้าใกล้เป้าหมายได้ไง Then, แล้ว what should we do จะให้ now? ทำไง We're going to break the target out tonight. ชิงเป้าหมายออกมา Then, ขอให้เป้าหมายลงนรก he can ไปพร้อม follow us กับ down เรา to hell. As expected,
The Knights of Favonius are acting swiftly. There's a crowd gathering up ahead. มุ่งหน้าดูอะไร Something about this feels wrong. That's อ่ะ Dorno. อะดอโน่เหรอไม่คิดก่อนนะ Ha! I finally found เจอ you. จนได้ข้างหลัง Keep a close eye on it now. พอมันดีๆ Don't ละ let it stray too ให้ far มันหลุด from ไป you again, ไกล all ทาง right? อ่านนี้อีกแล้ว Thank you. Thank you, Grandpa Adorno. And don't run off into the countryside alone looking for it เดี๋ยวอี again. กนะ I know you're worried about อัน it, นี้ but Hannelor's เดี๋ยวรอ worried about เป็น you ห่วงเหมือน too. กันนะให้ We'll ฉันช่วย keep this our เก็บความลับ secret ให้ this time. เดี๋ยวให้มีครั้งหน้า But อีก don't นะ let it happen again. Okay, I understand. เข้าใจนะนี่คือตัวปัญหาอยู่นี่ไงเฮ้ยใครจะ A monster? ใครตัว How did it get มาได้ไง here? Something about this one doesn't look right. เฮ้ย Don't be afraid. I'm here with you. Now stand up and get out of กลับ here. ไปสิ But แต่ Run back home. Don't you ไม่ worry. กลับมา Gramps นั่น here น่ะ is อัศ a วินเชียว knight. นะ The knights who arrived later defeated the monster. ในภายหลังได้ Its power far exceeded what is normal. พลังมันเหนือกว่าปกติ Adorno fought it tooth and nail to buy time until they arrived. Adorno! I don't know ครับ Adorno! It's fine. ไม่ว่าก็รู้ดีอยู่ว่าส You ภาพ know my ร่างกายของ condition. ฉันเป็นยังไง ถ้าไม่ I มี wouldn't have made it this far without your help. ขันมาถึงกว่าไม่ถึงวันนี้ด้วยซ้ Fighting one last time to save others sure makes me feel more like a การเป็นอั knight ศวิน than lying in bed ever did. ไปวันๆทั้งหลายตั้งเยอะ I'm sorry to do this to you now. I know you worked hard on those treatments. บางแล้วล่ะ Lohen, the title of benevolent knight และหัวหน้า and หน่ว the ยที่ 5th 5 Company's captaincy. I หอม If you don't want them, ถ้าไม่ชอบ just let ก็ไม่ them ต้องไปส go. นใจให้ชีวิตแบบ Be true to yourself. พอ That's all that matters. แค่นี้แหละ Lohen, come with me for a moment. เอาฉันก่อน The investigative team's ผลลัพธ์การ analysis วิเคราะห์ shows that the ออกมา monster แล้ว that attacked ดูที่ตรง Adorno ที่ bears Ursa's ของ mark. เออร์ซ่าอยู่ในตัว Do you still intend to remain silent now that things have got this far? This isn't an ไม่ใช่การ interrogation. สอบปากคำ You can remain silent if you แต่ wish, หวังว่าจะ but I พูด hope ความ you'll จริง choose บ้าง to come clean. I'll talk. ฉันจะพูดแล้ว I'll confess everything Well, and accept yeah. whatever Yeah, bro. punishment awaits, but จะรับผลที่ตามมา แต่ please give me one more night. Tomorrow I'll go to the Knights of Favonius and explain everything. จะไปไปถึงคนที่กองอัศวินเอง อย่าง I swear it on my honor as a สา knight. บานด้วยเกียรติของอัศวิน That's the first time I've heard you swear such an oath in all this time we've worked together. สาบานในนามของอัศวิน I know it doesn't carry much รู้ weight. ในคำสาบานในฐานะอัศวินของฉันไม่ได้น่าเชื่อถืออะไรขนาดนั้น Then let's use the benevolent knight's name to balance the เม scales. ตตาเข้าไปด้วย ถือว่ามีน้ำหนักที่มากพอแล้ว Please, keep your promise this สัญญาด้วย time, นะว่า Lohen. อัศวินโรย I'm sorry, Theodore. ซิโอโด I'd intended to make จะมอบ Lohen ตำแหน่ง captain. ให้โรย and leave my title to you. ไว้ให้คุณ รู้ว่าอยากได้ I ฉา know ยา how นี้มา much ตั้งแต่ you've เด็ก yearned for that title since you were little. It's not your fault, ไม่ใช่ Mr. ว่าคุณหร Adorno. อกอโดโน I don't possess the ไม่ได้มี talent that สอน helped เหมือนโรย Lohen pass the ที่สา knight's มารถผ่าน exam การ so ทดสอบ easily. ของอัศวินได้อย่างง่ายดาย
years of work, and I'm still stuck as a training หลาย medic. ปียังเป็นได้แค่ How could I ขัด ever inherit your ทอด title? ตำแหน่งของอัศวินได้ยังไง จะเป็นแพทย์หรืออัศวินก็ปกป้องคนอื่นได้ We're ไม่ all ใช่เหรอ protecting people, aren't we? The way I ดั see งนั้น it, แล้ว คุณผู้ you ควร earn ผู้เมต that ตา title มาโดยตลอด every day. No, ไม่ in truth, ที่ I've จริง done เค so ย much ทำที่ wrong, เรื่องที่เลวร้ายไปมาก่อน and what I'm about to do ที่ต่อจากนี้ is worse still. เราไปทำเรื่องที่เลวร้ายไปมากกว่านี้อีก So you agreed to his ง่าย request, ๆแบบนี้เลยเหรอ just like that? What else should I have done? ได้ทำไงล่ะ Ask him to แล้วต้อง submit a เขียนราย report งาน for my อ approval? นุมัติ Please, spare ขอ us ทีม both. เลยนะ I know how much Adorno means to him, so I trust the weight of his ไม่ vow. เชื่อในความหนักแน่นของคำสาบานนี้ There once was a man who made many promises to my father in the name of chivalry. แต่สุดท้ายกลับ Yet in the end, he betrayed their friendship. ให้ Warped obsessions and the passage of ความยึดติด time can turn friends into foes การ as เวลาของ easily การเว as ลา the และ wind ให้เพื่อนกัน changes สู่ its อย่างง่าย course. ดายเรากับลมที่เปลี่ยนทิศทาง Quoting Crepus, are we? เซฟัสที่เคยพูด That really ไว้ takes me back. นี่คิดถึงในวันนั้นจริง Did you guys all know each other back in the ๆรู้จักกัน day? หมดเหรอ Once, there were three spirited young men who imagined their futures เค together. ยวาดฝันถึงอนาคตของแต่ละคนร่วมกัน One was a rich young master. He dreamed of becoming a knight, ผู้ใฝ่ฝันอยาก but เป็น ended up inheriting the family กิจ winery. การไวนารี่ Next came the hot-headed rule breaker, who ended up leading the Knights of แล้ว Favonius. ก็ต้องกลายเป็นผู้นำของกองอัศวินทั้งหมด เหมือนย้อนแย้งกัน And the last one สุดท้ายนี้ obtained neither the wealth he desired ไม่ nor the power ได้ he ครอบครอง yearned ความมั่ง for. คั่งที่ปรารถนาและพลังที่ใฝ่ฝัน Obsession was all that was left, ควา piling ม up ยึดติด day ที่ after ทำของ day วันแล้ววัน into เล่า a towering จนกลายเป็นหอ spire. คอยปัญหากับความยึดติดความเลื่อมใสที่กลายเป็นความริษยา Is that how สา Eric เหตุที่เอรอส let the โดนดอส doctor เผลอกาด work หรือ his way in? Eric made his own choices. ไม่ว่าจะ No พูดอะไร matter what was said to คนที่ him. ตัดสินใจคือตัวเอรอสเอง I understand his reasoning, but that doesn't mean I pity him. ไม่ได้แปลว่าสง And สาร it certainly doesn't ที่ไม่ mean ได้ I'll make the แปล same ว่าจะ mistakes ทำผิด again. พลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก I'm keeping a close eye on my subordinates this ได้ time. พ้องข้าพเจ้าของฉัน Bad news! ข่าวร้ายครับ เสีย Hey, haven't finished talking ขาด yet. คำเลยไอ้นะ That voice. อย่างนี้ Did it come from I don't where know. Adorno was just now? ไปดูก่อน Leedsburg, what's going on here? เกิดประเด็นอะไรนะ Adorno's หายไปแล้ว gone. โอ้ย Lohen แล้ว and ก็ Theodore เทว too? ดอ I don't know. I was on patrol and I saw the door was wide open. I looked inside and everything was like หายหมด this. แล้วครับ Captain Adorno couldn't have gotten out of bed in his condition. เตียงไหว Could แล้ว someone have taken him ใครพา away? ตัวไป Grandmaster, it's an เหตุ emergency. ฉุกเฉินครับ Vice ออกหน้า Captain โวย Lohen barreled straight through our patrols and headed for the ห outskirts. นีไปยังชานเมืองแล้วครับ That kid. Seriously. โถ่เอ้ย Did he leave any sort of เอาข้อ message? ความอะไรไหม Message? ข้อความ He looked like he ถ้า was จะ in รี a บร้อน hurry. All he said was แค่ว่า out of the way ไป before rushing แล้วหาย off. ไปเลยได้ตามไปหรือเปล่า Well, of ตาม course. แล้ว But แต่ you know how fast ด้วย he ความเร็ว is. ขนาดนั้นเรา I'm afraid we... Track him as far as you ไม่ can. ไหวแล้ว Leave the rest to เราจั us. ดการเอง D-Luke, honorary knight, I'm counting on you to help me with this one. ใหญ่แล้วอันนี้เอาเท่านี้ก่อน Water comes in many flavors to the discerning palate. มีประเด็นกับโรเอนและ Is this as far as we were able to track him? ตรงนี้สินะ Well, he's not known as the 5th Company's sharpest arrow for nothing.
gone in a flash. แป๊บเดียวก็หายไปไม่เห็นแม้กระทั่งเงา If you want to praise him, save it ไม่ for ใช่อะไร later. ชมนะ Don't we have any more มีเบอกแส clues? อื่นแล้วเหรอ The dew on this grass is น้ำ cold. ค้างบนทุ่งหญ้าต่ำ Probably มาก the effects of จะเป็น elemental พลังงาน energy. ธาตุร่องรอยพลังงานธาตุน่าจะตามได้ Oh, you really And are let- something, eh, honorary knight? คือผู้ทรงเกียรติจริงๆก่อนรอยขีดนั่น Still, being ไม่ใช่ spotted มี by แค่คน witnesses เห็น and leaving แต่ยัง traces. ทิ้งร่องรอยไว้ตลอด That's ทาง not the Lohen I เห็น know. นิสัยแล้ว Do you think he wants to be followed? หรือว่าจงใจ Whether he's in a rush to complete something or stop something from happening, ก็ our คงจะขวาง task อะไรสักอย่าง remains มั้ the ง same. แต่สำหรับเราแล้วสิ่งที่ยังต้องทำก็ยังคงเหมือนเก่า Yep, let's get going. ตามไปและถ่ายให้รู้เรื่องกันได้แล้วก็ไปรอยอยู่ตรงนี้ข้างล่างลงไปสนุกกดรอยตามและเป็นรอยขีดนี่แหละคือเบาะแสสำคัญแค่ขึ้นบังคับนี่คือไปเล่นโหมดมิเลสตาซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่สนใจนี่ไงเบาะแสที่ว่า These metal scraps and vessels. พวกนี้ It's like leading the expedition through Snezhnaya again. เป็นพันที่นี่ก็แปลกหรือว่ารับอิทธิพลจากเออร์ซ่ากันแน่ Your earlier conjecture appears ก่ correct. อนหน้าควรจะถูก This place indeed looks like an experiment site left behind by one of the doctor's segments. No wonder the Knights of Favonius have failed to discover the entrance for so many years. It was most likely his handiwork. And once the concealment faded, someone discovered this place before us, restarting the experiments on Ursa's flesh and blood. You don't think it was... หรือว่า What a pain. How many more test subjects do we ต้อง need to จับหน้า catch? ทดลองอีกเท่าไหร่เนี่ย QVE Quick Time Event โดนล่าหรือกำลังซ่อนตัวอยู่เจอข้อแรกหรือยัง What are you looking at? เฮ้ย มองอะไร Stay put. ไม่ใช่ Don't อย่าหา cause เรื่องใส่ตัว any นะ trouble. ดูทรงแล้วน่าจะเหมือนข้อแรก มาเป็นมุมมองเพอร์เซนมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้แค่2ทิศทางเท่านั้นคุณ The experiment results have been confirmed. The serum dosage still requires adjustment.
นี้ตันไอ้ท่านสินค้าทดลองใหม่มาถึงแล้วมีเยอะเหลือเกินว่าเสนียรมได้ก็เหนือลำบากเหลือเกินน่าสนนี่ขอดูเองหน่อยสิจะเล่นงานมาทางเราแล้วยินดีข้างความเป็นธรรมดาสู่ตัวที่เหนือชั้นยิ่งกว่า into the realm of the extraordinary. ออกไปมีแต่ประตูนี้แล้วมั้งตั้งดึง I told you, บอกเลยว่าอย่าหาเรื่อง cause trouble. Was that a projection formed using memory? Seems like a trap laid to slow our advance. A trap? Could it be Lohen again? Nah. That kid would have come up with something way more deadly. In any case, Lohen isn't the only one who was captured by Eric and is familiar with this kind of magic. You don't look like you're here to assist. ไม่ได้มาช่วยใช่ไหม On the contrary, รู้สึกว่า I believe ending this as soon as possible is the best way to help you. ช่วย In this? Is that what you're saying now? ตอนนี้เนี่ยนะรู้สึกว่าน่าสงสัยขึ้นไปทุกทีแล้ว Back when the test subjects were escaping left, right, and center? Back when I was ready to give up? Who was it who said I should keep going? Did all the test subjects escape? หนีไปหมดเลย You shouldn't experiment on yourself so soon, Theodore. Did you think that discovering Eric's lab and taking control of Dottore apparatus would be enough to help you restart their experiments? Look at you. You can barely lift a finger. Not just to do anything but watch your test subjects flee. Lohen, are you here to stop me? Quite the opposite. Who do you think kept those monsters from eating you? คิดว่าเพราะอะไรถึงได้จับตัวถึงไม่โดนไคจูหนีไปจับเอาล่ะ You took care of them? จับมันใช่ไหม I also plan to deal with the ones that fled into the wild. If you ignore them, the Knights of Favonius will follow them right back to your doorstep. ออสวินต้องตามหาเบาะแสถึงที่แน่นอน Why are you helping me? ต้องให้ฉันช่วย I know what you intend to do with the flesh and blood of Ursula Drake. I've read the examination report you wrote for Adorno. นัวแล้วล่ะ Old and frail, a mass of old injuries. โดยละบาดแผลเก่ารุมเร้าวันดีคืนนี้ก็ไม่ตื่นเลยว่าจะมีพลังเหนือพายุ Without มนุษย์สักอย่าง extraordinary intervention, that is. I hit it. Even Adorno himself didn't see it. แม้แต่โอโรก็ยังไม่เห็นด้วยซ้ Don't be so shocked. ำช็อกจะแปลกใจกับเรื่องเล็กน้อยไปทำไม We're companions, both rescued by the benevolent knight. Did you really think I wouldn't notice your changes? ของนะคุณก็ไม่เรื่องธรรมดาแล้วนี่ Is that why you're willing to keep my secret? จะช่วยฉันปกปิดนะ Oh, no, don't get me wrong. I sincerely hope Adorno can live a while longer. Save me from inheriting any unnecessary responsibilities. But what I'm more interested in is ที่สน power. ใจมากกว่าคือพลัง
Aren't you concerned that your monster experiments have hit a bottleneck and that your own body can't bear Ursa's power? ทางตันแถมร่างกายตัวเองก็แบบพลังเออร์ซ่าไม่ไหวใช่ไหม In that case, use me as your test subject. ดูสิ Without you, ถ้าไม่ใช่ we'd never have come this far. จะมาถึงจุดนี้ได้งั้นเหรอ Refining the serum, continuing the experiments, bringing Adorno here. Were these ideas not all yours, Lohen? That's right. ใช่ And that's why I'm also prepared for failure. Failure. ผมเหลว We're so close. As long as you don't blow our cover, we've still got a shot. การเลือดแท้ๆเชียว Lohen, listen to me. The Ursa serum works. Adorno's improving. He can get out of bed on his own now. If it weren't for you, I don't think he would have lasted the week. But I can only add low concentration serum to Adorno's meals and medication for now. It won't cure the root cause. Is that so? Oh, that's good to hear. The smoother your experiments go, the greater my hopes of mastering this power. พอหวังจะคุมพลังนั้นได้ก็ยิ่งมากขึ้น Do you think you could find the time to see him? He talks about you often. เจอหน่อยไหมพูดถึงนายอยู่ด้วยซ้ำถีไว้ถีด้วยเนี่ย I'll pass. I'd really rather not listen to his nagging. Besides, unnecessary contact only increases the risk of exposure. We're running out of time. The Knights of Favonius will notice something is wrong sooner or later, no matter how many tricks we pull. They'll only work for a time. How much longer until you have complete control? ต้องสังเกตความผิดปกติเจอทำไมตื้อๆถ่วงเวลาไม่นานนายต้องใช้อีกเวลาอีกนานเท่าไหร่ถึงจะคุมมันได้สมบูรณ์ Soon, very soon. Thanks to your help, the serum's power has stabilized substantially. Though I wouldn't call it a gentle concoction. Don't go using it on the old man to save time. Of course not. You're overthinking this. I know what I'm doing. So you say. Everyone assumes they know what they're doing right up until trouble lands on their doorstep. เจอประเด็นจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าทุกคนรู้จักตัวเองดีทั้งนั้น If that day ever comes, feel free to slap some sense into me. มาเลยสิ Blow our cover. Do you think the Knights never suspected? Who do you think was delaying the investigation? สักอย่างเลยเนี่ยคิดว่าใครจะถ่วงเวลาให้ความคืบหน้าในการสืบสวนกันแน่ How many times do I have to say this? We were gambling from the start. With our time, the Knight's time. The time Adorno has left. If you lose a fight, you retreat. If you lose a bet, you accept it. Linger on the battlefield or at the gambling table, and we're bound to lose even more. What do you want to do then? Stand by and watch him die? Wake up already. In his present state, the serum would kill him. สภาพตอนนี้รับพลังเซรั่มไม่ไหวหรอกจะฆ่าด้วยมือตัวเองหรอกำจัดด้วยมือตัวเองหรอ I haven't given up yet. I completed the final refinements before you arrived. ฉันสกัดซีรั่มขั้นสุดท้ายเรียบร้อย This is the refined high concentration serum. So long as I use this, even you won't be able to stop me. You can refuse to cooperate. That's fine. It just brings me back to where I began. I'll finish this myself. Relying on hazy childhood memories.
Theodore was the first to find this place, restarting Eric's experiments to prolong Adorno's life. ด้วยความทรงจำอันเรือนรางในวัยเด็กและฟื้นการทดลองของเอรอสขึ้นมาอีกครั้งด้วยเพื่อยื้อชีวิตของอดอร์โน But at some point, the experiment failed, and the monsters escaped. Lohen then discovered him and offered his assistance, allowing him to continue extracting serum from Ursa the Drake. That appears to be the full picture. What do you intend to do with them? I'll leave that headache to Jean and the others to deal with later. Let them decide the appropriate course to take. For now, I'm more concerned about the remains of Ursa's flesh, buried here beneath the ground. คือเรื่องเนื้อของเออร์ซ่าที่ซ่อนอยู่ใต้ดินซิว่าจะมีอะไรรีวัส KIA ความกล่าวขนาดนั้นฉันกลับมาแล้วทำคนฉันไปพบก่อนร้ายเออร์ซ่าแปลมาสเตอร์เจนแรกล็อกเอาไว้แล้วว่าหลายพันล้านปีก็ยังมีอำนาจมหาศาลการมองว่าเป็นภัยพิบัติและหายนะจะดูเป็นการทิ้งขว้างของล้ำค่าอย่างน่าเสียดายถ้านำพลังของมันมาแยกส่วนและให้เชื่องให้เปลี่ยนเป็นเครื่องมือที่คุมได้ในอนาคตไม่ว่าจะใช้เพื่อข่มขวัญหรือวางกำลังหรือกวาดล้างเป้าหมายเฉพาะจุดก็เป็นประโยชน์จากข้อพิจารณาจึงอนุญาตทำการวิจัยลับเกี่ยวกับตัวอย่างที่เกี่ยวข้องจึงย้ายบันทึกที่เกี่ยวข้องออกจากเอกสารทั่วไปเพื่อเลี่ยงการซักถามที่ไม่จำเป็นภายในหัวและของอสุริเพื่อความสงบสุขที่ยั่งยืนและไม่ควรพึ่งพาผู้กล้าที่ปรากฏตัวเพียงชั่วคราวและไม่ควรฝากความหวังให้กับเทพเจ้าที่ยากจะคาดเดาฉบับแผนการทดลองสร้างความตื่นตระหนกไปในอย่างราบรื่นแม้ว่าการทดลองที่สำเร็จสุดจะรองรับพลังได้ไม่ถึง 1% ของเลือดเนื้อเออร์ซ่าทั้งหมดแต่ข่าวลือและความหวาดกลัวฝังร่างลึกเข้าไปจิตใจของผู้คนง่ายกว่ามังกรร้ายเออร์ซ่าตัวจริงยิ่งกว่าป่านั้นเรื่องราวเออร์ซ่าถูกเล่าในที่มีมานับพันปีแล้วเป็นแค่รูปร่างที่คล้ายคลึงก็เพียงพอที่จะให้ทั้งเมืองหวาดระแวงและความกังขาระหว่างความไม่พอใจที่มีก่อกองนำไปสู่ความวุ่นวายที่มากขึ้นเมื่อถึงเวลานั้นแหละไม่จากแดนเหนือก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยได้ง่ายขึ้นเป็นแบบใดเกี่ยวกับแนวโน้มการโจมตีของกันเองของร่างทดลองเจ้าหน้าที่วิจัยบางกลุ่มเชื่อว่าเลือดเนื้อที่ถูกแยกพยายามจะกลับเข้ามารวมกลุ่มอย่างสมบูรณ์ส่วนว่าอีกกลุ่มหนึ่งกลับตีความว่ามันคือคำสาปเออร์ซ่าที่มันเกาะต่อตัวมันเองมันไม่ต้องการให้พลังของตัวเองดำรงอยู่ในรูปแบบใดก็ตามไปว่าที่อ่อนไหวและโง่เขลาสิ้นดีมันเป็นสิ่งที่โง่เขลาที่ละทิ้งสติปัญญาจะไม่รู้ว่าหาจุดจบของตัวเองได้ยังไงโลกนี้ไม่มีปริศนาที่แก้ไม่ได้การทดลองยังคงดำเนินต่อไปไม่ช้าก็เร็วเพราะเราจะค้นพบวิธีคุมพลังของมันความเสี่ยงของก็คือความเสี่ยงผลลัพธ์ก็คือผลลัพธ์สิ่งที่ต้องปิดบังคือต้องปิดบังต้องเสียสละก็ต้องเสียสละจนได้มาชื่อเกี่ยวไว้ชัดเจนสถานการณ์จะอยู่ใต้การควบคุมยาวแท้ According to the experimental logs, extracting high concentration serum requires repeatedly stimulating Ursa's flesh to increase its activity. There's an ominous feeling growing stronger by the second. Prepare for battle. จบไม่เดินหน้าต่อแล้วณที่เกิดเหตุต่อไป Why? I use the highest concentration possible. You're weak. And you don't even have the self-awareness to realize it.
สินตัว Awareness? มีสิทธิ์อะไรที่จะกล้าพูดแบบ What นี้ right do you have to talk to me about self-awareness? You lost control once before as well. ไอ้ก็เสียการควบคุมไม่ใช่หรอ And that's how I ใช่ know ถึง we ได้รู้ can't ไง go ว่า on. มันทำต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ If the price for saving Adorno's life is his very self, then we won't be saving him, but the monster he'll become.ถ้าการยื้อชีวิตต้องแลกด้วยกับการสูญเสียตัวตนงั้นคนที่ต้องช่วยกลับมาก็ไม่ใช่อดอร์โนแต่เป็นไคจูในคราวอดอร์โนต่างหาก Take a long, hard look in the mirror. Are you really the person he chose to inherit the benevolent name? I won't accept this. I can't accept this. ฉันจะไม่ยอมรับอย่างเด็ดขาด When was the last time I embraced the two of you like คือเมื่อ this? ไหร่กันนะ ถ่ายรูปหน่อย In the blink of an แป๊บเดียว eye, ก็ออกก่อนไม่มี you've แล้ว grown too big for hugs. I don't know. How did you? แก I heard นี่หมด everything. แล้วล่ะคือคนทำให้ฉัน You've ทน been มาถึง helping me cling ตอนนี้ on, haven't you? It's thanks to เป็น both คน of ให้โอ you กาสฉันได้โอบกอดพวกคุณเหมือนครั้งก่อน to hug you once again, just like old times. All that's left to say is,เพราะฉะนั้น it's all right. It's over now. มันจบแล้วล่ะ แฟลชแบ็กในอดีต ร้องไห้ Why the tears? มันเป็นผู้เมตตาที่ให้เด็กร้องไห้ It ในวาระ wouldn't สุด do ท้าย for แบบ the นี้มัน benevolent ใช้ไม่ knight ได้ to check out by making kids cry now, would it? Promise me ฉันอาซี you'll see me off with a smile. มาส่งฉันด้วยรอยยิ้ม I just don't want to watch you. อยากเห็นคุณ Isn't it enough that you're here อันนี้ by เกีย my รติฉัน side? ก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรอ Adorno, แล้ว Theodore. น้องเทียวดอโรย This issue has โอ้ been จะแก้ปัญหา resolved, ได้แล้ว I ใช่ไหม take it? Not entirely. ก็ไม่ทั้งหมดหรอก
ประเด็นเริ่มมาแล้วเฮ้ยเสียงอะไร คิดแล้วชี You had to stimulate Ursa's flesh beyond the high-risk threshold to extract the necessary ซี serum. หลอดได้ขึ้นมา If its power is allowed to continue overflowing, all nearby life forms will be affected. กับพืชพันธุ์ที่นี่ Just like the plants here and those monsters we saw earlier. ฉัน Why are you still trying to act tough? นี่ยังไม่ไหวเลย You can barely lift a finger right now, can you? ฉันเข้าใจตรงนี้ดี I know that feeling. Hand it over, ของ and then มาซะที่คนส่งมาแล้วก็ Get out of the way ดูเงียบไว้ The key to the underground is in the lining of my มีช่อง coat. ลับในเสื้อฉันดูว่าเริ่มน่าสงสัยแล้ว Please, ถามเรื่องเยอะ Destroy ของ Ursa the Drake's flesh ของมัน and its power. ให้สิ้นสุดด้วยแหมก่อนน่าจะรู้ซึ้งแล้วล่ะว่าที่สิ่งที่สกัดจะนำภัยพิบัติขึ้นมา goodbye, ลาก่อนนะ Adorno. Go. ไว้ซะ That power was never ไม่ควร meant มีอ to ยู่บนโลก linger นี้ in this ตั้งแต่แร world. กแล้ว แต่ตรงนี้ไปก็เป็นที่ That's where ไอ้ดอท Eric and กับ the ไอ้รถเค doctor ยทะเลาะ conducted กับ their เออร์ซ่าได้ experiments สิ on นะ Ursa, isn't it? Sure is. A madman seeking power and an angel who หาย chose บ้า it. อำนาจกับผู้สว What น a farce. ที่เรื่องความแข็งแกร่งก็เป็นอะไรที่โตกร้ายเหลือเกิน One that we're about to bring the curtain down on. เรื่องตรงนี้ต้องถูกปิดตายปิดฉากกันได้แล้ว Ursa the Drake's residual power is not to be underestimated. Eyes on the prize, everyone. This will be a อัน tough นี้ fight. เรื่องใหญ่แน่นอน เฮ้ยเสียงอะไร Monsters. Captured for experiments long ago. นี่รอดมา They survived until now thanks to the doctor's apparatus and Ursa's power. I added quite a few to their number myself. ตัวได้ไม่เร็วๆนี้ Looks like they're getting restless. คลุ้มคลั่งเหลือเกินแต่นี้มันเยอะแล้วเนี่ย Are you sure your cages are sturdy? ไม่ไหวไหม We เนี่ย could do without them ไม่ต้องรับ complicating our fight with การระหว่าง Ursa. ปะทะกับมันนะ Well, if they were sturdy, I wouldn't have had to work so hard to clean up ร่าง previous เป็นจัด escapees. การมันอันที่เอ้ยถ้าแน่นหนาก็คงไม่ต้องถอร่างไปจัดการพวกที่หนีหรอก But don't แต่ worry, ไม่ต้องห่วง they won't disturb you. มันไม่ I รบ guarantee กวน it. คุณแน่รับประกันได้เลยคิดที่จะ The ambitions of old subordinates. ผบ Revenge for beloved family. ความขัดหมางเก่า Those are ที่จะ your ต้องไปสะ grudges to สางไม่ใช่หรือ settle, are they not? In much the same แต่ได้ไค manner, จูที่ฉันจับมา you just ก็ leave เป็น the ที่ฉันจัด monsters การเอ I ง captured to me. Oh, อ่ะ one last thing. อีกอย่างหนึ่ง Vice Captain of the Knights of Favonius, 5th Company, ขออนุญาตเข้าจู่โจ requesting ม permission to attack. Ha! Finally reporting in before you sore tea, huh? Give him hell, Lohen. ไปซะไปเถอะ And don't die. รอด That's an order. นี่คือคำสั่งจากแกรนด์มาสเตอร์ In that case, please dispose of Ursa at your earliest convenience. Traveler, should we help ไป him? ดีไหมช่วยดีไหมไม่ต้องไหนเจอหน้าเองมีเรื่องจัดการเหมือนกัน Oh, looks like that kid's friendship fee wasn't a complete waste after all, จ่ายไป huh? ไม่เสียเปล่าสินะ Can he handle them all? แล้วจัดการได้หรือ Trust him just as he trusts us. After all, เรา he's เชื่อ said ใน to เรา become ไง the youngest ไอ้ captain ซะ since เป็น your หัวหน้าที่อา appointment. ยุน้อยสุดต่อจากนายอยู่ดี Eric, Revier, Dottore, ตอนติดตอนนี้เออร์ซ่าอยู่ Ursa. คงไม่มีดวง Guess I'm not destined to rise to such challenges. But ordinary แหม people, เวลา we have our own มนุษย์ธรรม battles ดา to fight. So go. Settle things with your หน้ากับผมใน obsessions. ใจของแต่ละคนซะ Once and for all! สร้างให้มันให้จบ Let's fight!
Bet you weren't ready for this. No fairy tale ending for you. None standing. Bet you weren't ready for this. Things seem pretty intense over there too, huh? That's a battle between legends and a drink for you. There's no time for distractions. Now's our chance. Lens to the slaughter. With me! Charge! Your verdict is? Now, be gone! สร้างมันนานย้อนความใหม่ Rejoice! You shall soon surpass the common clay of this world. You shall cross into the realm of the extraordinary. Once, you believed you could control your fate by killing power. Slow, weak, powerless, mortal. Then, your paltry arrogance was smashed by power beyond reason. Except that we should send our strongest warrior to fight in our prize battles. You are not special. That is the truth. One you once thought you had accepted. What do you want to do then? Stand by and watch him die? Yet you will not suffer a mundane death to befall you. You are not wrong, you never have been. Power is the sole solution to all things. It is how we grasp destiny by the throat. It is how we resist even death. You simply lack enough of it, not even close. Unless you accept this gift. Power wounds are neither good nor evil. Have you not always believed so? Carving up abysmal power, seeking aid from a coven of witches, leaning on divine favor. Is there any difference? Are mortals unworthy of power? Now then, accept my strength, my guidance. You're right. Power is. โอ้โหพลังก็เป็นแค่อย่างนั้น It's humanity's arrogance and stupidity that invite ความโง่ destruction. เขลาของมนุษย์เองเท่านั้น God. Not so talkative now. You embrace mediocrity. อาสามันที่จะมันเอาคำชี้นำของอันนี้นะ What I desire, ต้องการ I'll take with my own two hands. If I accepted your guidance, I wouldn't be the master of that power now. ฉันนั้น Would I? Be gone. I have no need for power I don't control. Lohen! Wake up! ตื่น Lohen! Lohen! Are you trying to burst my eardrums? I'm just taking a quick nap. That fight took a lot out of me, you know. รู้ไหม
Never thought I'd hear you say something like that. พูดแบบนี้ของที่อยู่ในมือคือซีรั่มเออร์ซ่าใช่ไหมเนี่ย I didn't inject myself with it. Just used it to attract the monsters. Can't exactly deal with out-of-control monsters when I'm going berserk myself, can I? Plus, wouldn't want you finishing off Ursa just to turn around and have to deal with me. จะทำไงล่ะ There's still a little in my system from previous experiments, though. Stuff gives you a real headache. Ursa's flesh has been destroyed. There shouldn't be any further risk of activation. I see. Totally obliterated, huh? What about Adorno and Theodore? Our reinforcements showed up. I had the knights escort them back. As for Theodore's punishment and yours, I'll look into it later. Stay with him until the very end, you hear? Thank you, Grandmaster. Do not stand by my grave and cry. My life I gave to wipe tears dry. Here rests the benevolent night. ณที่แห่งนี้ศพของวาดอนหลังโบสถ์ This epitaph suits you, old man. คำจารึกหน้าศพนี้ช่างเหมาะสมจริงๆทำไมถึงว่าเขาฝังศพด้วยล่ะ Oh, you're to see Adorno too, are you? Hey, want some gum? หาฝรั่งสักเม็ดไหมไม่ละขอบใจ Always like messing around with this stuff. ของพวกนี้ผมว่าเด็กๆกินแล้วมีความสุขจะตายไป Pretty sure he'd be glad to receive candy on the other ก็ side. คงดีใจเหมือนกันแล้วพวกนี้ให้ทำใช่ไหม I had nothing else to do during confinement, so I made candy to stave off the boredom. No wonder we didn't see you at the award ceremony. You were in solitary confinement the whole time, huh? โดนกักบริเวณจากเหตุการณ์ในก่อนหน้า That wasn't all. Our dear, reasonable acting Grandmaster Jean handed down 2 other punishments. อีก2 เรื่องที่ว่า The Knights have decided to rescind my commendation and not promote me to captain. The title of Benevolent Knight is to be buried with Adorno. The position of 5th Company Captain will also remain vacant. For the time being. Is that really okay? To quote Varka, look, Mondstadt did just fine for a long time with only an acting Grandmaster, right? And it's all the more so for the title of Benevolent Knight. I will not allow anyone unworthy to inherit it, even if the unworthy successor is me. Paimon suddenly felt like that title suited you for a second. Must have been her imagination, eh? You think so? I prefer a different title, really. The ends justify the means night. The a win is a win night. The punching bag night sounds alright too. That said, it seems this sinner will have to win a few more battles first before getting his next commendation. Of course. After all, someone once told me, acknowledging my limits is the first step towards transcending the mundane. I'll keep winning, no matter what it takes. Relax. Learning from our mistakes is part and parcel of getting stronger, no? Besides, I know why I pursue power. Forgetting what you wanted in the first place? That would be true defeat. Do I look like that kind of idiot to you? เรียกว่าแพ้อย่างสิ้นเชิงเหมือนคนโง่แบบนั้นไงล่ะแล้วจะพูดแต่จะมีใครจำได้บ้าง It's food for thought. Best to have someone on hand to help if something does go wrong. In that case, until I'm strong enough to shoulder everything on my own,
don't grow old on me. All right? ชิงแกไปก่อนละจบ Mission มีกับ complete. ศูนย์อาหารนะครับเราก็จะได้นี่มาเป็นรางวัลเหมือนจะสั้นก็นะดูหน่อยสิหมาฝรั่งทำอะไรได้บ้างหมาฝรั่งเอาไว้ชุบเทียร์ระดับ3 ดาวแล้วคนอื่นก็ต้องให้เอาโลเอ็นทำให้ถึงจะได้มันมาที่เป็นแบบเฉพาะตัวเอาละอันนี้ก็จบเควสกันแล้วล่ะ